Bangladeshi citizen no bail rwnani bagwi Hangkor Dorbar nogo fake document submit khlaimani patimungo kwrwngjak tongnai khoroknwino Dorbar nokni dagimung bai arrest khlaikha Dharmanagar thanani police. Borokni mung Dubli Nath tei Sanjeev Malakar. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, Bangladesh citizen no bail rwnani bagwi Hangkor Dorbar nogo fake document joma rwmani khoroknwi borok. Paithago Hangkor Dorbar nogo fake document phunukmani patimungno twiwi khoroknwi borokno arrest khlaikha police. Patimungno rwgwi koktwmani bisingtwi sawi mankha, Dubli Nath khoroksa health department ni workers hwnwi, bini tongthai Dharmanagar bwkha hasteni Gobindopur amchaio. আচ্ছা, 2025-এ ওই ধর্মনগরে একটা বাংলা BD nation case হয়, চারজনকে অ্যারেস্ট করা হয়েছিল। তাদের এই কেসটা চার্জশিট আইও ছিল এসআই অরূপ দাস। তারপরে ওই যে বাংলাদেশে ওই জেল কাস্টডি থাকাকালীন তারা ওই তার বেল হয়, যে বেলার দুজন তো সরকার কর্মচারী আছিল, তারা ফেক ডকুমেন্টস দিয়ে জেনুইন কেসে তারা ওই বেল নেয়। পরবর্তী সময়ে এটা দেখা যাইতেছে যে এটা ওই ফেক ডকুমেন্টস, তাদের যে পে স্লিপ বা ওই যে I card দিছে, ফেক। এটা কোর্ট এটা কগনিজেন্স নিছে। তারপরে as per order of court আমরা একটা কেস নিই, কেসের নাম্বার হলো 101। স্যার, যারা বেইলার হয়েছিল Under section 336 clause 3, 340 clause 2, 319 clause 2 BNS। তাদের একজনের নাম হলো সঞ্জীব মালাকার। কি নাম? মালাকার? সঞ্জীব মালাকার। আর অপরজন? অপরজন হলো ডুবলে নাথ। তারা কোন ডিপার্টমেন্টের কাজ করছে? Health department. Health ডিপার্টমেন্টের। Under CM Dharmanagar. Patimungno twi Dharmanagar thanani Additional Officer in Charge Dulal Chandra Das tabuk chaitugwi naitukungo ongkhorjak. Bureau Report, Chini Khorang.